Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang Rasulullah SAW dan para sahabat-sahabatnya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang ketegasan ke atas siapa yang mengingkari perintah Rasulullah SAW dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dan Ibnu Mani' dari Abu Salmah bin Abdurrahman, katanya Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu melaporkan kepada Rasulullah SAW mengenai masalah kutu yang terlalu banyak dihadapinya. Ia berkata, "Ya Rasulullah, izinkanlah aku memakai baju yang dibuat dari kain sutera." Rasulullah SAW pun mengizinkannya memakai baju itu. Setelah Rasulullah SAW dan Abu Bakar radhiyallahu anhu meninggal dunia, Umar radhiyallahu anhu menjadi khalifah. Pada suatu hari Abdurrahman bin Auf datang menemui Umar radhiyallahu anhu bersama dengan anaknya Abu Salmah. Ia memakai pakaian dari sutra. Melihat pakaian Abdurrahman itu, Umar radhiyallahu anhu pun berkata, "Apa ini?" Kemudian Umar radhiyallahu anhu memasukkan tangannya ke dalam saku baju itu dan mengoyaknya hingga ke bagian bawahnya. Abdurrahman pun berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Apakah kamu tidak mengetahui bahawa Rasulullah SAW telah menghalalkannya untukku?" Jawab Umar radhiyallahu anhu, "Rasulullah SAW telah menghalalkannya untukmu ketika kamu mengalami masalah dengan kutu, tetapi sekarang kamu tidak lagi menghadapi masalah itu." Di dalam riwayat Ibnu Aynah, juga dalam kitab Jami'nya, Usadat dan Ibnu Jarir dari Abu Salmah, katanya Abdurrahman bin Auf masuk menemui Umar radhiyallahu anhu bersama anak lelakinya yang memakai pakaian dari sutra. Umar radhiyallahu anhu pun bangun lalu mengoyak saku baju itu. Abdurrahman pun berkata, "Allah mengampuni kamu, engkau telah menakuti anak-anak ini dan mengejutkan hatinya." Umar radhiyallahu anhu pun bertanya kepadanya, "Kamu memakaikan mereka dengan sutera?" Jawab Abdurrahman, "Aku pun sesungguhnya memakai sutera." Kata Umar, "Sesungguhnya dengan demikian mereka juga serupa dengan kamu." Dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dan Ibnu Sirin bahawa Khalid bin Al-Walid radhiyallahu anhu masuk menemui Umar radhiyallahu anhu. Ketika itu Khalid memakai sehelai pakaian dari kain sutra. Melihat pakaian Khalid itu, Umar radhiyallahu anhu pun berkata kepadanya, "Pakaian apa ini, Khalid?" Khalid pun bertanya, "Apakah ada masalah dengannya?" "Ya Amirul Mukminin, bukankah Ibnu Auf, Abdurrahman bin Auf telah memakainya juga?" Kata Umar radhiyallahu anhu, "Kamu seperti Ibnu Auf dan kamu akan memperoleh apa yang diperoleh oleh Ibnu Auf." Dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dari Sa'id bin Sufyan Al-Qari, katanya, Saudara lelakiku telah meninggal dunia dan ia telah berwasiat supaya membelanjakan 100 dinar di jalan Allah. Aku masuk menemui Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Ketika itu terdapat seorang lelaki yang sedang duduk dan aku memakai sehelai pakaian labuh yang mempunyai saku dan tengkuk yang ditutup dengan sutera. Tatkala lelaki itu melihatku, ia langsung menarik pakaianku untuk mengoyaknya. Ketika Utsman bin Affan radhiyallahu anhu melihat kejadian itu, ia berkata, "Biarkan ia." Lalu lelaki itu pun meninggalkanku. Kemudian ia berkata, "Kamu telah berlebih-lebihan." Aku bertanya kepada Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, "Ya Amirul Mukminin, saudara lelakiku telah meninggal dunia dan ia telah berwasiat kepadaku agar membelanjakan 100 dinar yang telah ditinggalkannya di jalan Allah. Bagaimana pendapatmu, apa yang harus aku kerjakan?" Utsman bertanya kepadaku, "Adakah kamu telah bertanya kepada seseorang sebelum aku?" Aku menjawab, "Tidak." Kata Utsman radhiyallahu anhu, "Sekiranya kamu telah meminta fatwa dari seseorang sebelumku, lalu dia memberi fatwa kepadamu dengan fatwa yang berlainan dari yang aku fatwakan, aku akan memancung kepalamu. Sesungguhnya Allah telah memerintahkan kita dengan agama Islam. Maka kita telah memeluk agama Islam dan kita semua adalah orang-orang Islam. Allah telah memerintahkan kita supaya berjihad, maka kita telah keluar berjihad dan kamu ahli jihad dari kalangan penduduk Syam. Belanjakanlah harta uang 100 dinar itu untuk keluargamu dan untuk orang-orang yang memerlukan di sekelilingmu.
Karena sesungguhnya sekiranya kamu mengeluarkan pembelanjaan sebanyak 1 dirham, kemudian kamu membeli daging dengan uang itu, maka kamu dan ahli keluargamu telah memakannya. Akan dituliskan untuk kamu dengan 700 dirham. Aku pun bertanya kepadanya mengenai lelaki yang telah menarik pakaianku itu. Maka dikatakan bahawa lelaki itu adalah Ali bin Abu Talib. Maka aku pun pergi menemuinya di rumahnya dan bertanya kepadanya, apakah yang engkau lihat dariku? Ia berkata, sesungguhnya aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, telah dekat umatku menghalalkan kemaluan wanita yang diharamkan baginya dan pakaian sutra. Ini adalah sutra yang pertama yang telah aku saksikan yang dipakai oleh seseorang dari kaum muslimin. Aku pun meninggalkannya lalu menjual pakaian sutra itu. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dari Abdullah bin Amir bin Rabi'ah bahawa sesungguhnya Umar radhiyallahu anhu telah melantik Qadamah bin Ma'tum radhiyallahu anhu sebagai gubernur di Bahrain. Ia adalah pamannya Hafsah dan Abdullah bin Umar. Jarud radhiyallahu anhu adalah ketua satu kabilah yang bernama Abdul Qis dari Bahrain. Ia datang menemui Umar radhiyallahu anhu dan berkata, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya Qadamah telah meminum arak dan hilang ingatannya. Aku berpendapat bahawa ini menjadi tanggungjawabmu agar engkau mengenakan hukum hudud ke atasnya. Tanya Umar radhiyallahu anhu, siapakah yang turut menyaksikan bersama denganmu? Jarud radhiyallahu anhu menjawab, Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu pun memanggil Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan berkata kepadanya, dengan apa kamu bersaksi? Kata Abu Hurairah, aku tidak melihat ia minum, tetapi aku hanya melihat ia hilang ingatan dan muntah-muntah. Kata Umar radhiyallahu anhu, kamu telah memberi kesaksian yang mendalam. Kemudian Umar radhiyallahu anhu menulis surat kepada Qadamah agar datang bertemu dengannya. Jarud pun tiba menemui Umar radhiyallahu anhu. Jarud berkata, hukumlah aku dengan berpadukan kitab Allah. Maka Umar radhiyallahu anhu pun berkata, apakah kamu menuntut seorang saksi? Jawab Jarud, seorang saksi. Kata Umar radhiyallahu anhu, kamu telah menjalankan kewajipan persaksian untukmu. Jarud pun terdiam. Kemudian keesokan harinya, sekali lagi Jarud datang menemui Umar radhiyallahu anhu dan berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, tegakkanlah hukuman had Allah. Umar radhiyallahu anhu pun berkata, aku berpendapat kamu bahawa hanya seorang penuntut dan tiada seorang pun yang bersaksi atas kesaksianmu melainkan seorang lelaki. Maka Jarud pun berkata, aku bersaksi dengan Allah. Umar radhiyallahu anhu berkata, jagalah lidahmu, jika tidak aku menghukum kamu. Jarud berkata, adakah satu kebenaran di mana anak saudaramu telah meminum arak dan aku turut dihukum? Melihat keadaan demikian, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ya Amirul Mukminin, jika engkau merasa sanksi atas kesaksian kami, maka datangkanlah seseorang untuk memanggil anak perempuannya Al-Walid radhiyallahu anhu dan tanyakanlah kepadanya karena ia adalah isteri Qadamah. Maka seseorang disuruh untuk memanggil Hindun bin Al-Walid, isteri Qadamah itu. Lalu ia bersaksi atas kesalahan suaminya itu. Maka Umar radhiyallahu anhu pun berkata kepada Qadamah, sesungguhnya aku akan menjatuhkan hukum had ke atasmu. Qadamah pun berkata, sekiranya aku telah meminum arak sebagaimana yang kau katakan, engkau tidak boleh menghukumku. Tanya Umar radhiyallahu anhu, mengapa? Qadamah pun berkata, sesungguhnya Allah telah berfirman, laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus solihati junahun fima ta'imu. Tidak ada dosa bagi orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan soleh karena memakan makanan yang telah mereka makan dahulu. Quran surah Al-Maidah ayat 93. Umar radhiyallahu anhu pun berkata, engkau telah berbuat kesalahan dalam menafsirkan atas ayat itu. Ini disebabkan sekiranya kamu benar-benar bertakwa kepada Allah, kamu pasti akan menjauhkan diri dari segala perbuatan yang telah diharamkan oleh Allah. Setelah itu Umar radhiyallahu anhu tampil di khalayak ramai dan berkata, apakah pendapatmu mengenai hukuman rotan atas Qadamah? Mereka menjawab, kami berpendapat ia patut dirotan selagi ia masih sakit. Umar radhiyallahu anhu berdiam diri mengenai perkara itu untuk beberapa hari. Pada suatu pagi Umar radhiyallahu anhu mengambil keputusan untuk merotan Qadamah. Lalu ia bertanya kepada orang banyak, apakah pendapat kalian mengenai hukuman rotan ke atas Qadamah? Orang ramai pun berkata, kami berpendapat bahawa ia tidak boleh dirotan selagi ia masih sakit. Maka Umar radhiyallahu anhu berkata, aku lebih suka sekiranya ia dimatikan oleh Allah
dengan pukulan rotan ini daripada membiarkannya sedangkan dia di bawah tanggungjawabku untuk menghukumnya. Bawakanlah kepadaku sebatang roti yang sempurna. Lalu Umar radhiyallahu anhu memerintahkan supaya qadamah di rotan. Alhamdulillah, itulah kisah tentang sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.